Tun abana recording secretary nu report bol dingin ina kou tauvin ahi. Amasa in vaihomna a, alou thei lou a, tuni a, khoppi a hung hon, in lam na lhung theng u le, resolution na mu masang uva, khomi hon na hin doh u le, na sei ding u phabep khat hi, hin phon lha ding ka nom in. Palai vaihomna a phondoh a pha ho. 2003 kum a patna kitoudelna nupi khat in rupees 5000 in atoh khom u chu rupees 30,000 ahin, tukum khoppi lena hi manchai ahitai. Hina chun, tukum a patna hi Nu Ngailhing Missionary hi ECA Women Ministry worker khat ana hisa ahina toh tua atohna a jong tongkhom, bolkhom, imi isa ahina jeh in, lhase in, ama chopna in rupees 500 peh tah dingin phatsah ahi. Tuchung hin, numeite ho, chairperson a ikipuh kal seuvin area ni ahin, chairman in ikipuh nalai uvin, amani jong chu, Pathen lungsetna jal in tuchung hin ahung lha thei hon in, Upa Holkham, Henglep area, tin le Upa Henjangam, Leimata area, amani chunga jong kipa thu iphong un ahi. Tin le ngana chun, kipa umtah khat, jani jing vai kaikhom in, Upa Nehpu hi David in Pakai angsunga kijapi lou hela alam bang in, a upa thempu von toh thanom tah in alam in ahile, keiho nute hon jong kakipapi nau kaphondoh u ahi e, kasei kit ing katin. Numei khoppi tuchung numei khoppi hin pindan a kiseng jong i um uvin. Hichu koi le koi ham iti ahile, isopi pau, Wangjum Bilban toh, isopinu Wangjum Sana Devi ahi e, amani chu tuchung hi kichenna dinga phat lemchang tah hung kilah hon ahi. Ka ama ma jeng in. Isei kei lou um le kingaidam utin, iphon thei chan u chu. Hichan chu hitante. Channa. Tuni lhah phat achaina chan geiya, lunglut tah a, 2 minute chan geiya jong toukhom theina lai, houbung mithengte ho jouse nachunga kipana kahin phong masa e. Ajo a recording secretary in, hompi vaihomna thulhuhna khat ahin sei chu kasei be nom khat aumin. Speaker nu Ngailhing IEM missionary ahina chun, eihon jong 500 in share inei uve, nei hungte tina ahi, ama chu ama kipe lou ding ahi ti chu mipi ho kahin hetchen sah na hin. Amasa in, isei nom u tampi aumin, lhunkim jana pat a Central Committee hon kasei u ahitan, kasei chim nai sai pouve hijongle. Nangho jouse nachol tah ding jeh uvin, kipa thuseina hi, alom lom in hin mo sel hah in katin. Nanghon, hiche jong sei le, hiche jong sei le, hiche jong cha khu hin seidoh le nati ho jouse u chu, kasei uvin hin gel jeng uvin lang. Jan hi khatvei nia hung peng lha nu, hung peng lha pa a pat a, atehse pen chan gei chunga kipana kahin phong uve. Area, nupi choir, tuchung hi ampanna ahi. Nupi choir, teng le church choir ho, mimel, michanga lasa, mimi lasa ho, nabonchauva chunga Bible chang hin sei ho jouse chunga jong kipana iphong uvin, chuteng le nakitetna a, panna dinga nala jilnau, nagimnau, nacholna ho jouse u Pathen in nalethuh diu ahi, pontho tah a ipan jing diu ahi. Hilai a hin banner ho imu uvin, imai a kikoi flag ho imu uvin, chuteng le welcome imu uvin, hiche hin sem ho jouse chunga jong kipana iphong uvin, chuteng le Central Choir ho, chomkhat jong um man louva, akhoh lai jouse a Pathen vahchoi seh jong hilouva, pan eilahpeh u Central ECA Choir ho chunga kipana iphong uvin, deh in IC Choir, eiho ECA khompi lena ana pang khalou ho, tu chunga ahung uva, hilai a la asah u jeh in, amaho chunga jong kipana iphong uvin. Chuteng le, camp mun, Hilai a khompi a hung ho umna ding muna khoneiten ana thum dungjuia hin phala sikul nei ho, Pu Richard le a insung mite le Greenwood sikul neite, chuteng le Logos sikul neite, Oya Pu Thokhoyam le a insung mite, Pu Thinmang le a insung mite, chuteng le speaker nu lhunna dinga Nu Nening ana boipi, chuteng le jin lhunna in adang dang ana toh ho jouse le Bijang Community Hall, Bijang Authority ho le Tuibong Authority ho jouse chunga jong kipana iphong un ahi. Khompi thenso na eina manpi u, palai vaihomna thenso, ECA Executive Chairman Reverend Thangkholal, chuteng le ECA Conference ei thensopi u Reverend T Jangkhon, Executive Director, tuni lha a akhana eisempi ding u, Area Pastor pa, Pastor Lamkhosei, amaho chunga jong kipana kahin phong kit uvin, Recording Secretary teni Nu Nemhing le Nu Ngahkhokim chunga jong, teng le tuchan geiya video phatah sa eikappi jing uva, Gofiko, chuteng le camera, hiche khompi ilung uva igel u chu iti hitam iti uva, ana mu thei kit ding camera hung boipi, Pu Sutjamang, chuteng le adang danga achom choma camera le video coverage hung bolpi ho jouse chunga avelin kipa thu kasei un ahi. Tuni lha hin achaina keiya kipa thu seina. Tua kahin peh diu mi phabep ho chunga thilpha ibol ho hi, eiho jouse jong kachang tai tin ana la soh kei hitin, achang dinga lom le peh dinga lom tampi um jongle ipeh jou talou jeh uvin, tunia hung kibol ding cheng hi ibonchauvin kipapi cheh in ban ana la dingin ikihetsah uvin. Nu Ngailun hi khompi in a inneipu koma ana pohlutna khompi damsel in taona sang Pathen in eimanchaisah tauve ti kipa vetsahna a thil neocha apohlut ding idei jeh uvin. Kakipah uve. Bible study eilahpeh u. Aman kei innei tabang kahi atinan, hijongle khompi anom poi. Na, iboncha keiva ama chunga jong ikipa vetsahna thil neocha ibol diu ahin, chujong hung pehpeh leu tin kahin kouve. Emmanuel ECA houbung lamkai ho. Kimanna mun khat, tua pat in khompi le manna mun ho het ding na dingin, ana sim ding uvin kati, si kan bol uva hin, ana sim. Note of appreciation. This note of appreciation is awarded to Emmanuel ECA Church, B. Vengnom Headquarter, Pastor Area, Churachandpur, Manipur. Given this note of appreciation in recognition of your painstaking towards the glory of God's kingdom and rendering service in favor of ECA Women Ministry, and our sincere appreciation for hosting ECA Nunei Khopi Len. Kadei hel hel ti va i pau ka jao sa ni. Secretary pa jong hung hen lang, ama la ka pe ding hi, ka pu hi jong hung kimo se pu khan te. Houbung secretary pu in tilai a ka vel pe ding hi hung san pi hen lang. Chuteng le, neh le don, ei boipiu. Houbung nu le pa te ho jouse chunga ka kipah uvin hiche jong hi, asunga hi ipi um ham. Ka la kap nalai e. Nu te ho jong ka kou nom uvin. Teng le khanglai te. Na me tam hon na de. Youth Fellowship, Emmanuel ECA Youth Fellowship. ECA Choir ho jong kahin kou nom uve, ka thoupi u hen lang, speaker nu hung ding hen lang, khompi eitheisopi u le, akha le eibolpi teni u chunga thil neocha hijongle kibol ding ham speaker nun eihung pehpi leu tin kahin kon ahi. Aban ban in chu gong ko in ahi jing ahi. Abana, Pastor Lamphasei, Area Pastor pa, tuni lha a, akha kipa aum behseh jengin, neocha khat jongle eihung lahpeh diuvin kahin kou uve. Jang, Umai le, Ute te in lam eihung le phante. Pi Hankholam, Pu Thenmang, District Headquarter. Pu Thenmang, District Headquarter. Che Pi Hankholam, Khatniang le Pu Thenmang te, kipa thu neina seipeh uvin lang. Abana dingin, Pu Thokhoyam, Logos School neite, amaho chunga kipa vetsahna, hiche hung khanpeh diuvin kahin tem uve. School kot khah leuva, eiho khompi a dinga hung ho jouse school mun hoa camp dinga eiphalpeh jeh uvin, achung uva ikipana iphong uvin. Recruit te aum le, houbung secretary pun, keiho sei sanga phajon kipa thu eina seipeh diuvin kahin tem uve. Kipa uvin, numei lungleng tolna chunga tui kilui ti bangin, thanom tah a thil kabol u jongle, kabol thei u aum jin. Pathen lunglam tongkha a, apha khat toh na um le, ECA gamsung houbung mipi jouse le, igamsung pumpi u le, nampi le, eiho jouse a dingin Pathen phattheiboh peh tauhen. Kakipah uve, houbung mipi ho jouse, kavalhah nau le kakipah u vetsahna in Central Committee hon, ding u tin ikhut jet lam seh in, amaho valhahna salam peu te. Ding uvin. Ila pol u la isa thei tahi uvin. Kakipah uve, Pathen phattheina boh hen. Khana lang ahitan. ECA Central Choir hung hen lang, khenlouna khopi chu mipin ipona dinga isah uva, isah chai phat ule, Pastor Lamphasei Headquarter Area Pastor in phat khopi khana eineipeh diu ahi e, tun mipi bonchauvin ding utin. ECA Choir hon eilamkai uva, khenlouna khopi isah diu ahi e. Khenlouna khopi lhun teng le. mipi ho ngaidam kahin thum uve. Bangalore a konin Pastor Thanglet Kahmen, khompi mipi ho jouse wish ihin bol uve. Chuteng le ajouva kana thilbol u Reverend Jangkholam te insunga thing eitohpi jeh uva kipa thilpeh hi ana kipedoh man pon lungset tah in eihung sanpeh ding uvin katem uvin, Pastor pan phat alahpeh ding ahitai. Atop chan geiya eipui pau Pathen thangvah in um hen lang. Ilolhing mama uvin, prize jong ihom chai mo kei uvin. Iam ati lai jo teng jongle hung kihom kit nalai mai thei. Api le anou atin, Mark le Luke in, anou koima tohkhah nalou hel atin, John in achalbul atin. Tunin kangaitun, anu chacha, apa chacha a, akop kop ma jong Pakai a dinga manchah pha ithei na diuvin, Pathen in athu hi phatthei boh peh u hen lang. Khompi ikhan diu toh kilhonin, ithupeh u nunung penin hung simdoh inge katin. Chule mi khat touvin, ibola nasuh lhon ham tia adong a um le, Pakai in man nanom ani je, ajole in thah vah kit pai tante, ti lhonin ati. Hiche thupi tarik 9 a kipatna, tuni tarik 12, tuni dan chan geiya, hiche thupi ijah nau isei nauva konin, angai jouse minu mipa nungah gollhang alen neo bonchauvin, iumna mun cheh uva Pakai a dinga manchah hithei, pha hithei dingin, Pathen in ibonchauva chunga phatthei boh peh u hen lang, aphatthei bohna loupi tah toh program akichai tai ti hi Pakai lhacha Pastor Lamkhosei keima in kahin phongdoh in kahuh kha tan ahi. Pathen henga taona hin nei inge kati. Ka Pau hingjing Pathen, tarik 9 a kipatna program kana patna uva, adeh in vannoi leiset kalennau gam phatlou jeh in, kichat tijatna thei, thilboi, eisunoh thei, eidal thei tamtah um ji jongle Pakai, namite ho taona nang nasatna jal in, boina imacha umlouvin khopi sungte ho, boruok nomtah mai toh kipah tah a kaphat te ho mang jou thei a neikoi jal uvin, namin kathangvah in nakoma kipa thu kaseiyin ahi. Namuna eiphong dingtu, lhasam theina dinga eisuhattu uva pan jing theina dingin, naphatthei bohna nahoupina phatah toh ka inlam cheh uva neikiledohsah ding nakom kataovin ahi. Kakimanchah sung jouse uva loupina nang changin, nachate ho naphatthei bohnan kaphat u hi neikumkhapi diuvin nakoma katao ahi. Chonset le thina ium laitah uva, angailutna jeh a acha eisem uva, apa gam a dinga cha le thempu a eisem pau Pa Pathen chu loupina le vahchoina ho chang jing hen lang. Pakai in man nanom anei e ti thu kisei ngaiya, kikhendoh ding ho jouse kamun kamun cheh uva, nadinga manchah pha kahi theina diuvin, Lhagao Theng umpina le suhhalna le kaihoina chun tu le tonsot geiyin eiumpi jingjing tauhen. Amen. Mipi bonchan tou soh kei u tin, chunglama ho che masa intin, chujou tengle alaiya ho, noilam ho hi ana tou soh kei u tin, anukhahpi na pang dingin kahin tem uvin ahi. Hello, hello. Mipi jouse, mangpha, chibai, Central Committee te. Gaya na hung nung kitouvin. Chule Information Center lama. Ni koi koi dang a situm leu hen. Ngurjang Emmanuel ECA Church damsotna. Tongai tata ECA numei khopi len kichai lou a lamkai. Ahi nang kihemil khop hela tongai ta Vaiphei Emmanuel ECA houbung. Hall tongai ta in sah keu hilou va. Aphe ni chan ya tongai ta pang ho lou hilin. Amaho hi Pathen phatthei boh le koi mong mong boh ding ta. Pa khom bat do pa khu, he nu nei ngai lou tama. Bongpi san an hin pa. Sopi brother Mamong hi. Amel khu khu te hoi lou ahi in. Koi ra ang pan, ho ko mai ta khu ba khu. Amel in nga ho nang avet nu mai tai. Hai, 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 cham, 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 cham. General Church B Vengnom building project hotel phet lai ta. Ma John T Haopu. Chule, YP Lily Easter dinga, lamkai den ta. Ama hi, Kolphet Saboi changa um ahi. Kajo tum ding ho, ho tu chung, ho tia dinga, ani sa cheng ana hi ta ve. Ma hon, Shahrukh Khan ati ho tai ma um teni hi. Ma jong na hi che hon hilou va. Mess manager teni. Mess manager. Tu chung numei khopi le na da. Mess manager kiti hi totna thu ahi tapon. Hilang ninga um pa hi le. Pu Khuplam, Tuibong Vaiya lam a jong khat ahin, abana khat pa, le, Pu Jamkholun, amani jal in, Pathen thangvah uvin lamkai ho thei khel in kipa thu iphong uvin ahi. Amen. Amen, jo. Saboi changa um teni hi. Tu chung numei khopi le ECA dinga lamkai khat ahi hon in, khat hi le ECA worker khat ahi in. Anu min chu na min ngai ta chu nan sei kit thei dam. O, Nulun P Valhing ahi in. Office a lunglut tah na toh keu hilou va, tu chung khompi le na na ta na. Abana hi le. Ahet bei lam jeng ding in. Churachandpur a popular mama jeng. Kuki Khanglai Lompi KKL Pu Khaikholen loinu hin lasa hung them, lekha hung them, khang hung khang kit in. Hiche tabang ECA minam sung vai nei kha, jal in loupi nei kha chin chen ne. Ho chibai bol ite kipa um behseh na. Len. Pathen in phatthei naboh uvin o. Mani jal a hi khompi lolhing ahi. Kum kim ni sa na mel hon jong ahoi jo. Khat hi OP le uniform ang kiphom tu sel chu akom ang kiding ngam lou. OP Lhingboi Moirang a police lamkai khat ahi. OP hi ahile ECA numei langa lamkai ahin. Director. Director ahin. Tu chunga khompi a hi ama jal a lolhing ahi kitong le seival hi pon tin. Amani jal in Pathen ithangvah uvin. Maban ang chisang phajo cha pan an la hon ding in item in ahi. Nge, kipa um e, kopi ko dam. City Church, ECA, Imphal a ho hiuvin, tomngai tah in, tuchung numei khopi le na hung uvin. Tua hi, Khompi lhalal pumpum a, in lang ngai pumpum a, kinungle gotna. Gari a hi ready made sa um ahi tauvin ahi. Len ECA 2006. Lolhing tah a, tarik kona lhun dinga phat chan a hung lhung a tua hi. Kipah le thanom le, lunghel pum le, in lang ngai pum a. Kigotoh sa dem a, gari nga a. Pu Richard Lalkhoen Haokip compound a um pet tau ahi in. Tuchung khompi a hung ivet na hile. Phal jong aphal thei uvin. Madang a sang mel jong hoi thei jong, lasa a them thei uvin. Umdan u hi vet na hile, among hin alhalal uvin. In lang ngai ta thum uvin ahile. Hita hi chimo je na hi um ahi tauvin. Hiti tabang a khompi um a. Akhompi mun jong ngai a. In lang jong ngai tho kiti hi. Tunung tuma jong um kha lou in. Amaho chunga lhun in. Kipa thu atum be le kiphong in ahi. Area Choir, 2006, ECA numei khopi le. Lunghel tah le, khompi lalhal pumpum a, nupi naosen, papi khangthah gollhang, adin khom pet nau ahi in. Tuchung khompi nom nasah na ham? Ipi a nom nasah u ham? Thupi nom e tiuvin, hiche chung chuna umnau Pu Richard Lalkhohen compound a hi nom asah u ahi. Tua hi ipi nabol u ham, gari nangah u ham? Gari hung a nang le nache thei nadiu vem? Gari hung jou vang hi chomkhat nache tokah uva nakingah diuvin nakitem nalai uvin ahi. Nangni jong kache tokah uva dingin kakham uve. Ana mangpha vo. Tuchung numei khompi date 13 alha 2, pung 10 in numei jouse chai hi chu in, khompi kichai toh lhon lhon in numei jouse kichai tan ahi.